Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv kuj yuav rov qab coj nej los mus mloog zaj dab neeg los sis yog neej neeg Nkauj Ntsuag lub kua muag ntu peb. Yog li ntawd kuv kuj ua nej tsaug uas nej tseem pab mloog mloog ntu ob los txog rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj nej los mloog ntu peb xws li nram qab no. Thaum Koob Tsim noog Koob Tsim niam li ntawd tag ces Koob Tsim niam thiaj li tau teb rau Koob Tsim hais tias, Me tub, Paj Yeeb lawv twb tsis hauv peb lub zos no mus tau thaj tsam li ib lub xyoos ntau no lawm. Vim yog hais tias tsis muaj xov tooj thiab nyob rau txoj kev deb tsis muaj neeg tuaj rau sab pem koj, es koj txiv wb thiaj li tsis tau qhia rau koj xwb os me tub. Thaum lub sij hawm uas Koob Tsim niam hais li ntawd tag rau Koob Tsim, kuj ua rau Koob Tsim poob siab nthav. Koob Tsim thiaj li noog Koob Tsim niam rov qab hais tias, Puas muaj tiag mas niam? Koob Tsim niam thiaj li tau teb rau Koob Tsim hais tias, Muaj tiag os me tub, Paj Yeeb lawv yeej khiav mus lawm tiag tiag os. Thaum Koob Tsim niam hais li no poob nthav xwb ces Koob Tsim cia li khiav tawm plaws ntawm lub qhov rooj dhia tuaj mus rau pem Paj Yeeb lawv lub tsev lawm. Koob Tsim niam thiaj li tau hu Koob Tsim hais tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi os? Twb tsaus ntuj lawm na, txhob mus, rov qab los tsev os. Los Koob Tsim yeej tsis tig los mloog li, vim hauv Koob Tsim lub siab ces yeej xav ntsoov hais tias Paj Yeeb yuav tsum nyob pem tsev tos Koob Tsim ib leeg xwb. Thaum Koob Tsim mus txog rau pem Paj Yeeb lawv lub qub tsev lawm, ua cas Koob Tsim ntsia ntawm ib thaj tsam ntawd ua cas tsaus ntuj nti xwb, thiab hauv Paj Yeeb lawv lub tsev los tsaus ntuj nti zoo li twb tsis muaj neeg nyob los ntev ntev lawm. Yog li ntawd Koob Tsim thiaj li chim siab heev. Koob Tsim thiaj xav hais tias ntshe muaj tiag li Koob Tsim niam hais. Koob Tsim thiaj li tau qw ib suab nrov nrov hais tias, Paj Yeeb! Cas koj siab phem rau kuv ua luaj os Paj Yeeb? Kuv twb hais rau koj hais tias kom koj nyob ua lub siab ntev tos kuv, tsis ntev kuv yuav los coj koj mus nrog kuv nyob no. Ua cas hnub no kuv los txog ho tsis pom koj lawm os Paj Yeeb? Yog li ntawd Koob Tsim chim siab heev, Koob Tsim thiaj li tau pw ntawm Paj Yeeb lawv lub tsev ntawd ib hmos kaj ntug. Thaum lub sij hawm kaj ntug lawm, Koob Tsim thiaj li xav hais tias cia nws mus noog npau npaim seb yog vim li cas Paj Yeeb lawv thiaj li khiav ntawm lub zos no mus. Yog li ntawd nws thiaj li mus ncaj nraim rau nram npau npaim lawv lub tsev. Thaum Koob Tsim dhia los mus txog nram npau npaim lawv lub tsev, npau npaim tab tom nqa ob thoob npua qhauv yuav tuaj mus pub npua. Thaum npau npaim nqa ob thoob npua qhauv ntawd es npau npaim tawm tuaj txog ntawm rooj vag, npau npaim thiaj li pom ib tug txiv neej ua cas khiav ceev ua luaj los pem los. Npau npaim thiaj ua tib zoo ntsia ua cas yog tij laug Koob Tsim. Tij laug Koob Tsim, puas yog koj? Koj twb los lawm los? Koob Tsim thiaj li tau teb rau npau npaim hais tias, Yog kuv kawg os npau npaim. Npau npaim ua kua muag poob nthav, npau npaim thiaj li hais rau Koob Tsim hais tias, Tij laug, ua cas koj mus ntev ua luaj es tav no koj mam li los? Koj puas paub hais tias Paj Yeeb lawv twb tsis nrog peb nyob hauv peb lub zos no lawm os? Thaum Koob Tsim hnov Npauj Npaim hais li ntawd tag nrho, ua rau Koob Tsim mob siab heev. Koob Tsim zaum ntua, Koob Tsim mloog zoo yam li ib rab riam chob tob tob rau hauv Koob Tsim lub siab, thiab ua rau Koob Tsim hais tsis tau lus li. Koob Tsim ces xav zoj los mob siab, xav zoj los chim siab. Zaum no ces ntshe muaj tiag li Npauj Npaim thiab Koob Tsim niam nkawd hais lawm lauj. Koob Tsim thiaj li tau nug Npauj Npaim hais tias, Npauj Npaim, koj puas paub yog vim li cas Paj Yeeb lawv thiaj li khiav hauv peb lub zos no mus lawm os? Tij laug, koj puas paub hais tias thaum koj sawv kev mus lawm, Paj Yeeb tu siab heev thiab Paj Yeeb twb tau tuaj caum koj los nws caum tsis cuag es nws thiaj li ua ib siab rov qab los tsev lawm. Tom qab ntawd tsis ntev, Paj Yeeb kuj tau xeeb koj ib qho me nyuam, ua rau neeg zej zog cav nws ntshoo nrooj. Nws nyob nrog txoj kev txom nyem, nyob nrog txoj kev lwj siab lwj ntsws. Tom qab ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd kuj tsis lees Paj Yeeb thiab Paj Yeeb tus me nyuam nkawd. Nkawd thiaj li tau muab ib qho me nyiaj coj los kho Paj Yeeb thiab Paj Yeeb tus me nyuam. Lub sij hawm ntawd ua rau Paj Yeeb tu siab heev thiab quaj txhua hnub txhua hmo xwb. Thiab Paj Yeeb yug tau ib tug me nyuam ntxhais ntxim hlub heev li os tij laug. Tom qab ntawd tsis ntev ces Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb lawv thiaj li tau khiav hauv peb lub zos no mus lawm xwb os tij laug. Thaum Koob Tsim hnov Npauj Npaim hais li ntawd tag, haj yam ua rau Koob Tsim mob siab. Nws thiaj li khiav rov qab los tsev lawm. Thaum Koob Tsim dhia los txog tsev, Koob Tsim thiaj li tau hais rau Koob Tsim niam thiab Koob Tsim txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, yog vim li cas neb thiaj li ua tau li no rau kuv os? Koob Tsim txiv thiaj li tau teb rau Koob Tsim hais tias, Me tub, twb yog koj niam wb xav kom koj lub neej zoo xwb, es wb thiaj li ua li no rau koj. Thaum ntawd Koob Tsim thiaj li chim siab heev, Koob Tsim thiaj li mus npaj Koob Tsim tej khoom ntim rau hauv hnab zoj zeeg. Koob Tsim thiaj li tau hais rau Koob Tsim niam thiab Koob Tsim txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv los saib neb li no xwb, tej zaum kuv yuav rov qab mus ua kuv lub luag hauj lwm lawm, es ntshe kuv yuav mus ntev kuv mam li rov qab los. Neb nyob no saib xyuas neb ob tug kheej kom zoo nawb. Thaum Koob Tsim hais li ntawd tag rau Koob Tsim niam thiab Koob Tsim txiv, Koob Tsim thiaj li tau hais rau Koob Tsim ob tug tub txib hais tias kom nkawd npaj nkawd cov khoom es lawv yuav rov qab mus. Thaum Koob Tsim lawv npaj tau lawv cov khoom lawm ces lawv thiaj li rov qab taug kev tuaj mus rau lawv qhov chaw ua hauj lwm lawm. Ho hais txog ntawm Paj Yeeb thiab Paj Yeeb tus ntxhais nkawd, tom qab uas Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd tau tag sim neej tag, kuj ua rau Paj Yeeb nkawd ib niam tub txom nyem heev. Nkawd thiaj li tau mus zov ib tug niam hlob thiab txiv hlob uas yog Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv cov kwv tij, tab sis kuj txheeb tsis tshua heev thiab daim teb. Txij ntawd los Paj Yeeb thiab Paj Yeeb tus me ntxhais nkawd kuj khwv khwv heev li, ua niam hlob lawv tej teb, tsis tau nrog luag so ib hnub li. Tom qab uas Kab Xia muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 los yog 14 xyoos ntawd, vim yog txoj kev khwv thiab nyob rau nruab liaj nruab teb, nruab zoov nruab tsuag, thiaj ua rau Paj Yeeb muaj mob thiab tau tag sim neej. Ua ntej thaum uas Paj Yeeb tsis tau tag sim neej, Paj Yeeb kuj tau qhia txhua yam ntawm Paj Yeeb thiab Koob Tsim nkawd rau Paj Yeeb tus me ntxhais, thiab thiaj li tau hle lub kauj toog uas yog Kab Xia txiv muab rau Kab Xia niam ntawd rau Kab Xia coj, thiab hais rau Kab Xia hais tias, Me ntxhais, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no, koj txhob nyob pem teb no lawm nawb, koj ib leeg xwb tsam koj tsis tau luag. Es koj mus thov niam hlob thiab txiv hlob nkawd, koj mus nrog nkawd nyob nram tsev os. Tom qab uas Kab Xia niam tso Kab Xia tseg lawm ces Kab Xia thiaj li tau mus nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob rau nram zos, raws li Kab Xia niam tej lus uas Kab Xia niam hais rau Kab Xia. Vim nws tsis pom qab yuav mus nrog leej twg nyob li lawm, thiaj li tau rov qab los nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob. Niam hlob thiab txiv hlob nkawd los kuj tsis hlub Kab Xia li thiab. Yeeb vim yog tsis yog luag roj luag ntshav thiab luag me tub me nyuam ces luag yeej hlub yus thiab los yeej tsis cuag li yus niam thiab yus txiv hlub. Luag tsuas xav tau yus lub zog noj xwb. Ho hais txog ntawm Kab Xia txiv uas yog Koob Tsim, Koob Tsim kuj noog tsis tau Paj Yeeb thiab Kab Xia nkawd moo li lawm ces Koob Tsim thiaj li ua ib siab mus npaj lub neej ua los yog yuav poj niam lawm thiab. Nyob rau hauv Kab Xia lawv lub zos hauv kuj yog ib lub zos uas xyoob ntoo loj loj tshaj plaws li, sawv ntxov tsees xwb mas me suab liab suab cuam ces quaj kaus zom zaws puag tim tej npoo roob tuaj xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj yog ze rau lub qab tsiab peb caug. Cov me phooj ywg, nej puas paub hais tias me ntxhais ntsuag ces nws tsis tau nrog luag pw li ib tag kis li. Lub ntuj twb tsis tau kaj los me nkauj ntsuag twb sawv los npaj ua nws tej dej tej num, txhob tos luag tsa. Vim hais tias lub neej ntsuag ces koj tos luag tsa, koj yeej tsis tau ib lo lus zoo nrog luag li os. Nej puas paub hais tias txhua txhua tag kis ces me ntxhais ntsuag yeej sawv ua ntej qaib qua tas li xwb. Tag kis ntawd kuj yog hais tias no tshaj txhua txhua tag kis li, tab sis vim yog txog yus lub caij sawv lawm ces yuav tau sawv. Kab Xia thiaj li tau sawv los rauv taws. Thaum Kab Xia rauv taws tau lawm ces Kab Xia thiaj li nqa Kab Xia lub raj dej es yuav mus nqa dej. Ntawm Kab Xia lawv lub zos mus rau tom qhov uas Kab Xia mus nqa dej, ces kuj yog mus thaj tsam li ntawm hla li ob lub roob thiaj li txog qhov chaw nqa dej. Nws kuj yog ib qho nyob deb kawg nkaus li thiab, tab sis vim yog yus yog ntxhais ntsuag xwb ces yuav tau tuaj mus nqa li. Nws thiaj li tau muab ob lub raj dej coj los khawm kiag rau nws lub xub ntiag, maj mam tuaj mus rau tom hav dej lawm. Vim yog no heev, nyob rau txoj kev uas Kab Xia yuav tuaj mus nqa dej, tej me nroj me tsuag nyob rau qab ke qaum kev ces sam lwj dawb pes vog xwb. Nws nim kwm tej me lwj dej ntawd rau siab ntso tuaj mus rau tom hav dej lawm. Thaum nws tuaj mus txog tom hav dej, nws thiaj li muab nws ob lub raj dej coj mus ib rau ntawm ib sab ntug dej. Nws thiaj li muab nws ib sab tes los qaws nws daim tiab, ho muab ib sab tes mus tuav lub tais daus dej rau hauv nws lub raj. Nws thiaj ke daus ke muab sab tes coj los puag rau ntawm lub xub ntiag, vim yog tshuav lub xub ntiag thiaj li tseem sov lawm xwb. Thaum Kab Xias ces Kab Xias ob lub raj dej puv lawm, Kab Xias thiaj li kwv hlo taug laj roob rov qab los mus rau nram kev uas yog thawj thawj txoj kev Looj Ceeb tuaj rau Vias Cas nyob rau lub sij hawm ntawd. Kab Xias thiaj li taug kiag txoj kev ntawd nce toj mus li ntawm 20 tawm kauj ruam, ncaim hlo rau sab xis, taug kiag ntu laj kab mus rau pem Kab Xias lawv tsev. Thaum Kab Xias twb tsis tau mus txog hauv tsev, twb hnov niam hlob lub suab nthe lawm. Niag tsov tom ntsuag khaub hlab, ua cas koj mus nqa dej xwb es koj yuav mus lawm ib tag kis no na? Twb xav tias ntshe koj tuag nrad no, twb yuav mus hais neeg tuaj nrhiav koj na, cas koj tseem luag koj ob yav txha los txog ntawm ko thiab na? Vim yog tej lus no ces Kab Xias yeej hnov ua hnub ua hmo los tas li. Kab Xias kuj tsis xav dab tsi thiab, nqa Kab Xias ob lub raj dej coj mus txawb rau ntawm tag. Nws thiaj li khiav khiav los mus zaum rau nram ntug cub, es los mus sub nws ob sab tes kom tsis txhob no no. Vim yog nws ob sab tes no no, es ob sab tes tuag ntxhais tag li lawm. Nws